maglalaro tayo ng Guess the Brain Rot. Huhulaan namin pangalan ng mga brain rot na yan. Oh, siya. Ready na ako. Ecco cavallo virtuoso, Okay, ulaan natin uno siya. show strepitoso. Oh, tahimik. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Sandali, dito daw yun. Ecco cavallo Hindi ko marinig. virtuoso, uno show strepitoso. Hindi ko marinig yung pangalan. Ako po, ito na lang. Dali. Naku po, wala ako nasagot. Nakasagot ako. Galing. Kay Des lang ako nasagot. Sandali, ano yun? Leonelli, Eto, malala Kiwielli. ka. Ito yun. Alam ko, Leon daw eh. Oh, no. Leonelli Kiwielli. Naku po. Leonelli Kiwielli. Naku, sige, napakadali lang eh. Obvious yung pangalan. Sige. Naku, wala kasi ako tiwala sa'yo. Anak ko. Ako una. Tingnan niyo ako. Naku po, hindi Frigo nga. Camelo, buffo fardello. Ano daw? Alam ko yan. Frigo Camelo, buffo fardello. Sandali, hindi ko kayo marinig. Frigo Camelo, buffo fardello. Hindi ko kabel. Ano daw? Frigo Camelo, buffo fardello. Ito ata. Yeah, tama ko! Tama din ako. Si Frigo Camelo. Naku, panglan si Junker. Capibarelli, bananasini. Let's go, ako first. Cocosini, mama. Ito yung favorite ko. Canguruli, mamacita. Zebra, zubra, zebralin. Vote your favorite daw. Ito yung favorite ko. Capibarelli, bananasini. Yeah! Yun yung favorite ko. Ako din. Same pala tayo. Ayun, naku po, 9 blocks Piccione daw. macchina. Ano? Piccione macchina. Naku po. Alam ko na! Yeah! Piccione macchina. Alam ko ito yun. Naku po! Naku, naulaan din pala si Lynn. Yeah. Ananito Giraffini. Ano? Tama ko na dito. Alam ko rin yan, obvious yung pangalan eh. Nauna ako. Alam ko yan. Ako, si Celine ata bagi kulelat ah. Ikaw nga eh. Ay, ako pala. Quesadilla, crocodila. Ito, alam ko na yan. Ano yan? Quesadilla, crocodila. Yeah, patay na tayo si Lynn. Naku po. Oo nga. Ayun na. Lamang pa rin ako. Isang Cacto black. ippopotamo. Favorite daw. Ako, pabili daw na favorite. Ano ba Ito yan? na lang. Bom, bom, bom. E aglucci watermelucci. Si ano ko, si Bom. Nako, sa akin hindi. Sino sa'yo, favorite mo? Svinino bombondino. Ayan. Nako, yan din pala favorite mo. Ano ba yan? Gayang-gaya ka. Naku, 17 blocks daw yung... Matteo! Ay, alam ko yan. Wala na yan! Ito ata yun! Oh! Alam ko nga, nahulaan ko. Nawalaan ko din. Naku, nahuli ako dun ah. Kaya nga. Ulo, taas. Sa mga ko. Crocodillo cocosino. Alam ko yan! Bombardetto cocosetto sau. Ako first ulit. Crocodillo Naku, pupantay na nga tayo. Naku, Lamang ako ka. una, Kenji. Naku, lamang ka na Ni, sa akin. nakala ko ako. Boneca ambala. Ay, alam ko yan. Alam ko yan, kaibigan ko yan eh. Si Boneca Boneca Ambalabu. Ambulabu. Naku po, sino yun? Boneca Naku ambala. po, sila talo ka na ata. Mali ako! Talo! Kainis! Adik sanay. Hulok ka. Damot! Damot kasi yung card. Bom, bom, bom. Gorrillo. Ito ko, Water. favorite ko. Bombardiro crocodilo. Kung partilo ako. Ano ba yan? Ananita dolfinita. Sino yung favorite mo? Si Lynn. Wala na, naka-vote na ako. Simula pala, binoto mo na eh. Bom, bom, bom. Gorrillo. Naku po, gaya-gaya ka Watermelon. talaga yung card. Nako. Bom, bom, bom. Leoparducci grapefruitucci. O yan. Leopardino. Sandali. Ulit daw. Bom, bom, bom. Leoparducci Alam ko yan. Yeah, alam ko yan. Naku po, hindi ko alam. Naku, pakinggan ko kasi na mabuti si Lynn. Di mo pinapakinggan na mabuti. Hindi ko na pakinggan. Naku po. Taya ka na. Naku, pwede ba ata mag-revive? Naku, wala akong Robux. Rino. ba yan? Cocosino. Cocosino Rino. Si Lynn, panoorin mo kami. Naku po. Hard naman. Ako, napakadali lang naman pala nito eh. Kaya Sige. nga, ako first tignan mo. Sayaw-sayaw ako tot. Huwag ka mag-alala, tatalunin kita dito ngayon. Ngayon, umanda kayo sa akin. Tatalunin ko kayo. Camelo, buffo fardello. Ito. Alam ko agad. Frigo Camelo, buffo fardello. Mali ako agad.
Pakinggan mo kasi si Lynn! Akala ko pabilisan to eh. Hindi, pakinggan mo. Nako po. E le rule penguinel cactusini. Ito. E le rule penguinel Ah, cactusini. narinig ko penguin. Oh, yun, pakinggan mo kasi. Nako. Di ka sanay eh. Sombra ruote fratata. Ah, Il ito, topolone che ata. fa la frittata. Tuwat. Oh! Galing Nako ha. po. Ang galing ko manghula. Galing mo ha, mangula ka talaga. Siyempre. Orrellini bananini. Oh, yan na lang. Favorite Wow, ko wow, yan. Gangster futera criminale. O ako, Naku. gangster. Naku, yan natin pala favorite ko, si Gangster Papi Barrosi. Bob, ano. Kaya nga, pwede pala yun. Favorite ko na pala yan ngayon, si Gangster. Gangster futera criminalera. Criminal pala siya, oh. Nako po, gustong-gusto natin. Ay, naku. Ecco cavallo virtuoso, uno show strepitoso. Oh, alam ko yan. Sino daw? Ito ba yun? Ah, tama ko. Nako, guys, yung sagot eh. Wala, hindi ko nakita yung iyo eh. Ay, di pala. Ah, Cactus Bupalo pala, alam ko yun. Yeah. Oh, nako, di nyo na ako mahabol. Pandacini bananini. Alam ko yan. Let's go. Alam ko yan. Nauna ako ata. Ay, hindi! Ang bagal ko naman bumindot! Bagal mo. Ananito giraffini. Ayan na lang Solo akin. ananito ananasito. Bananita dolfinita. Nako, hindi ako yan. Piccione macchina. Ay, ito sa akin, si Pichoni Makina. Naku po. Pichoni Makina. Saging akin. Ananito giraffini. Bla. Solo ananito ananasito. Tag-isa pala tayo? Kaya nga, tig-isa. Oh, ayun na, 16 blocks daw yung yaman. Boberito bondito. Ano daw? O, alam ko yan. Boberito bondito. Ito ba yun? Ah, Ano ba yun? mali Oh? ako! Alam ko! Sabi ko na nga, galing ko! Alam ko! Favorito. Alam ko yan! Yeah! Naunahan kita, Junkart. Ibig sabihin, ginaya mo ako. La, di naman eh. Relli limoncelli. Ah! O yan. Ano pa rin yan? Naku po, kulay na naman si Silin Kenji, tignan mo. Ano ba yan? Ako, Hard na pala to. marunong yan. Naku, ang baba ko. Svinino bombondino. Ano ka Ah, gusto ko yung pig. Tralalero cocosino. Lo, may bagong tralalero tralala oh, si Tralalero Cocosino daw. Giraffa celeste. Il bombini bombinelli giraffa. Naku, meron pang bago oh, si Tralalero Cocosino. Hindi ko alam yan ah. Hindi ko din alam yan. Svinino Favorite ko bombondino. na ngayon yan. Si Kenji walang favorite? Kaya nga. Ako, ayoko dyan sa mga yan. Naku, Bambino sayang. scimpanzini bananini. Oh, alam ko. Naku, bali ko alam. Naku, bumali ako. Let's go, ako na tama. Ano ba yan? Kaides. Narinig ko kasi chimpanzee ni Bananini. Wala na, patay na ako Orangutini ata. ananasini. Alam ko yan. Ano? Alam ko yan. Naku, sino daw? Orangutani si daw. Nako, di sanay. Naku, hindi ko alam. Nako, hard piliin natin ulit. Walang di sana yung isa talaga. Di manalo-nalo sa atin. Kainis ka. Nako, Kenji, tara Kaya hard tayo. nga. Naku, hindi to Wala hard. yan. O yan, hard mode na. Nako, manalo ka naman si Lin. Tignan mo, lagi kang third. Trulimero trulicina. Ano daw? Ano yun? Alam ko yun. Ha? Trulimero trulicina. Naku po, hindi ko alam. Trulimero trulicina. Ano yan? Tulingan. Oh, hindi ko alam. Ito ba yun? Ay, alam ko! Oo ka! Alam ko si Silin Naku, talaga. mali. Tulingan Mahula daw ka. yun eh. Ayoko nga. Hindi, nang hula ako kaso hindi ako nakasagot. Trillallero tramalima. Ano daw? Ano yun? Trillallero tramalima. Ay, Ako, yan. mali Oh, ako, kainis. Mali ako, kainis. Trillallero tramalima. Naku po. Wow! Nako, nataya tayo doon, kainis. Alam ko yan. Alam ko yan. Oh, Alam ko yan. Hipopota daw eh. Hehe. hipopotamo nga daw. Ballerino lololo. Lo! Ballerino Naku, may lololo. bago palang karakter dito. Si Pichone Baralimo Kokokorolololo. Nako, ayoko dyan. Lalaki Oh, siya, Crocodillo lalaki. bombardiro. Oh, lalaki siya, macho. ikaw ako, maliit na bombardilo. Nako, maliit nga yan, oh. Cute ah. Ballerino lololo. Ballerino lololo. Frappe Naku, muscoloso. gaya si Junker talaga. Nako, favorite ko yan eh. Gangster futera. Gangster! Yan!
Gaster! Ako po, kulelat ako. Hindi ka sanay kasi. Tralalero Cocosini. Ano ko yan? Ayan! Sinelli Tralaleri. Naku, Naku, tralalala paano ko nangyari sino na nga eh. Hindi ka sanay, Kenji ah. Akala ko yung Bonita Ananito Crocodile. Girafini. Naku, Ayan. Ananito Ananasito. nauna ata ako. Ano? Ananito Girafini. Ah, Girafini Solo- daw. Ito na pala. Huli ako dun ah. Nauna si Kenji. Ang daya. Bilis naman po indot niyan. Orangutini Cocosini. Naku, yan pala yun. Naku, ayoko yan. Pandacini Bananini. Gusto ko to Chippy cute. Puppy. Pandi si siya. Leonelli Ito Kiwielli. na lang ako. So cute pa lang din panda. Cute kasi yan. Pandacini Bananini. Laki, favorite mo pala yan, Kenji? Chippy Puppy Pam Pam Pam. Ako, gusto ko yan. Panda eh. Bananita Dolphinita. Alam ko yan! Volcanita. Alam ko yan. Sabi ko na talaga. Ah, Oh. second ako, yes. Bombardiro Crocodile. Alam ko yan! Nauna ako. Bombardino daw, min. Nauna nga ako. Bilis sa kamay mo ah. Siyempre, ginaya mo ko. Lo. Pinguini Zucchini. Alam ko yan! Penguini daw. zucchini. Ala, bakit bilis nyo naman bumindot? Bagal ka lang, kamo. Daya. Bobrelli Lemoncelli. Lakyot din ah. Cute. Akin yan. Boberini. Bom Bom Bom. Tigrellini Watermelini. Bago yan ah. Bambino Giraffa Celeste. Ito ako. Il Bambini O, giraffe. Oo, gusto ko yan. Para astronaut ako. Bambino Giraffa Celeste. Il Bombini Bombinelli Giraffelli Celestelli. Yeah, cute. Naku po, ang daming name nun. Orangutini Ananasini. Ano Alam ko yun? yan! Nauna Sakto. kaya ako? Huli Ako ako na, dun una. ah. Ano ba yan? Una. La vacca Saturno Saturni. Wala, kilala Oh, alam ko yan. Kilala ko yan. Kilala ko yan. Bambino Lirili Larila. Iban yun. Ito ata yun. Lirili Ah, ito nga, Larila. kilala ko nga. Batang lirila, larila, larila. Ines. Mali ako? Sanay. Wala na, kulelat na ako. Macachini Bananini. Wow, wow. Hindi ko favorite yan. Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Lo. Spioniro Ito na Golubino. lang ako si Sino bla bla daw bla. siya? Bla bla bla. Macachini Bananini. Lo. Wow, wow, wow. Lamang yung akin. Buffalo. Buffalo. Ano ko? Buffalo, alam ko na agad yan. Mali pala, akala ko buffalo to. Hindi Ala ko, pala. rhino yan. Tayak ka na naman. Naku po, kulelat na naman ako. Talo ka na naman. Sila lumuwi ka na. Di ka sanay. Giraffa Ano ba Celeste. yan? Kaines. Hirapa daw. Uwi na lang ako. Balak ka, umuwi ka dun.